Andri, þá fyrsti landsleikurinn búinn. Hvernig var svona tilfinningin að vera í byrjunarliðinu í fyrsta leiknum? Hún var bara frábær sko. Ég var hérna með svona léttan fiðring og mjög spenntur og þetta var bara geðveik tilfinning sko. Og ekki nóg með það að vera fyrsti leikurinn, það var líka fyrsta markið. Það var náttúrulega verið frábært að skora í þessu leik. Já, það er bara draumi líkast og líka mikill léttir svona eftir að hafa klúrað vítaspyrnu og að hafa náða að koma tilbaka og skora. Vítið, þetta náttúrulega, þetta er að klúra þessu vítaspyrnu en hérna það er ekki skemmtileg tilfinning að klikka á því svona í fyrsta leiknum. Nei, það var það ekki sko og þetta var ekkert eitthvað lélegasta víti sem ég tekið, þetta var ágætlega að vara í hjónum, hann má eiga það en það er aldrei gaman að klúra víti. Hvernig hérna það sem að kannski svona eftir á eitt af því sem stendur upp úr eftir hennar leik er hérna aðstæðnar, þú vorum kannski bara að vera pínlítið fegin að vera ekki með í seinnaleik? Nei, samt ekki sko, maður er alltaf vanur mýraboltanum og Ísafirði og svona, það hefur bara verið fínt að taka þátt. Nei, ég segi svona, þetta er hérna, þetta var mjög sérstakti og hérna bollar út allt og erfiðar aðstæður en við gerðum virkilega vel í seinni hálfleik og við skorum hann að 5 mörk í þessum aðstæðum sem er bara virkilega vel gert. Hvernig svona finnst þér að vera í þessum hópi? Þetta er hérna búið að vera góð ferð og búið að vera gott að vera hérna í Indónesíu, skemmtilegur hópur. Já, mjög og þeir hafa tekið manni rosalega vel og það er bara svona létti líka að geta komið inn í svona góðan hóp og bara fallið svona fljótt inn. Þannig að það er mjög jákvætt og mjög skemmtilegt og bara mikill heiður að fá að vera hérna með þeim.